Bonjour vlog. Bienvenue dans ce huitième épisode du Vlogmas 2025. E mo pe rod bis. Ah non, se pa bis. Donk la, dan direksion de Port-Louis, touzour mo dan nwar, anfin, mo pa dan nwar, me se zis ke pena lalimier. Me an vre, mo an direksion dan workshop pou le GBV. Ok, mo sipoze fer resers, me anfin, mo kone an teori se kwa, me an vre, pa plis ke sa. Me la, mo inpe strese parski il est 8 heures e mo sipoze rantre a 9 heures. Me mo pa kone kiler mo gagn bis, mo pa kone ki sa bis la pou vini, an vre. See, this is why I need, akoz sa mo bizin enn lisans, an fet. Parski sa, nepli kav, an vre. Me bon, sa se mo outfit. Zot pe trouve mem gaspiyaz. Mo trouve, e sa lang la pa ti tre flattering ditou, an vre. Me bon, let's just wait for this fucking bus, I guess. E mo espere mo pa an retar, parski mo pa anvi ariv an avans, vi ki, ben, se inpe enn evennman d'influenceur e ke, anfin, pa evennman d'influenceur, me se, ena boukou d'influenceur e kreater de konteni. E mo pa ti anvi ariv an retar parski, just because, anfin, mem si se enn evennman normal, I hate being late. Me an mem tan, trwa-kar di tan, se pa mo lafot. Se lafot di bis, an fet, parski bis la zame la kan bizin li. Rose Transport, girl. I'm gonna sue your ass. Me bon, I don't have money to sue your ass, but if I had a dick, I would. Pasan. Donk, nou arive. Nou dir bonzour, nou ena bann invite. Ena Rouma, ena Ginger, Ginger ankor. E la, se Emily. Emily, fais coucou. Fais coucou à mon vlog. Coucou à mon vlog. C'est que vous, en tant que créateur de contenu, même si vous avez juste 50 followers, c'est 50 followers qui vous regardent tous les jours, qui regardent ce que vous postez, qui croient en ce que vous dites, qui sont influencés par ce que vous faites et qui vont donc émuler ce que vous dites, faites, habillez-vous. Et donc ça, c'est un pouvoir. Tout à l'heure, on avait parlé de Vous pouvez dire coucou à mon vlog. Vas-y. Vas-y. Tu as pensé quoi C'était très bien. du workshop ? Bien. C'était top. Super, franchement. En plus, j'ai rencontré Sandrine, je suis trop contente. Bah, moi aussi. Je t'ai rencontrée aussi, aussi, aussi. Évidemment. Ouh, nou mem gagn enn ti buffet, nice. Sa, mo filme. Donk, gagn enn ti t-shirt. Ah, mo kamera bien sal. Donk, mo ti pe dir, mo gagn enn ti t-shirt tou, very cute. I love it. Pa parski li online ki pa gagn dimal. Salut les gars. Sa vlog la ti super, super kourt. Mo ti zis anvi fer enn ti outro pou zot. Mo pa pou fer de tatwaz zordi. Ah, sa, it's not serious. Me an vre, zordi, se ti enn super zourne. Zourne osi fatigant, me se enn super zourne parski mo'nn aprann boukou de soz, deza, premierman. Mersi a l'UNFPA d'avoir organisé ce workshop. Mo'nn aprann enormeman de soz sur tout ce qui est la violence basée sur le genre. Si zot pa ti kone, la violence basée sur le genre is literally what it says it is. C'est des actes de violence akoz d'enn dimoun so zanr. E bann violans, sa peut être du cyberharcèlement, violans fizik, violans emosionel, violans ekonomik, et cetera. An tou ka, mo invit zot a fer zot resers. Le workshop, se vreman targeted pou bann dimoun ki ena enn platform, an vre, kreater de konteni, influenceur, whatever. E se ti pou montre zot, ben, kouma abord sa bann size la lor zot bann platform. E Yeah, that was very nice. Mersi a Zara e a Priscilla d'avoir organize this workshop. I was looking forward for this depi enn ti bout de tan. But yeah. Mo anvi fer tatwaz parski mo siper fatige. C'est aussi simple que ça. E mo pa kone kot sa mo met. Anyways, mo espere zot inn enjoy ce court vlog. Juste un petit heads up, cette semaine, mo bann vlog pou super, super cool. En vrai, cette semaine, mo pena beaucoup de choses de prévu. Mo pena nanye de prévu, mis à part le week-end prochain, en vrai. Actually, cette semaine, mo bizin plan pou filme la vidéo pou Aven. And that's the only event, quote unquote event, que j'ai. So, si zot ena bann lide de bann kiksoz ki zot anvi trouve durant ce vlog, si ena bann lide de seki zot anvi trouve durant cette semaine pour ce vlogmas, ouais. Mas. Girl. Fer mwa kone, koumsa mo kapav filme, si zot ena bann lide de challenge, et cetera. I'm up for anything. E si zot anvi ki mo invit kikenn sur la chaîne, par exemple, like, en vrai, dir mwa seki zot anvi trouve, parski zot pa comment. Y'all are so fucking annoying. Non, manti. YouTube, se enn platform ki mo pe aprann kone, parski se pa enn platform ki mo metrize osi bien ke, par exemple, Facebook, anfin, mem Facebook, Instagram ou TikTok. So, yeah. E just un petit heads up, anfin, pa un petit heads up, du coup, ouais, un petit heads up, un petit truc. Cette semaine, pena enn kanpagn de Art Maurice where I am featured en premier sur la presse. Mo pa pou koz manti avek zot, se kiksoz ki mo inpe apreande parski tou dimoun, y'all know how people are when it comes to LGBT stuff. Les gens sont, quoique, mwa, dan mo latet, mo gagn linpresion, mo pa kone si se enn linpresion, me se laverite, ke I'm strong enough for everything, parski a la fin de la journée, mo enn dimoun ki siper konfortab avek seki mo ete, e osi, I don't care what people think. Bann hate comment, I get them every fucking day, so. Mais bon, we'll see. En tout cas, j'ai hâte. Mo'nn tourn bann foto durant aujourd'hui, mo'nn tourn bann foto parski, yeah. So, ouais, ben, mo espere zot inn enjoy ou pa. Si zot pa'nn enjoy, it's fine. This vlog, nou zwenn demin pou a new vlogmas. Met dan komanter, met enn ker blan dan komanter. Nobody's gonna put a cœur blanc. Mais bon, à plus. Bye.